Saat kita berusaha mencapai sesuatu, saat kita berusaha untuk mendapatkan sesuatu, dan saat kita menginginkannya, tentu kita akan berusaha. Semua hal kita korbankan. Namun, saat kita tahu hasilnya tidak seperti yang kita inginkan, sakit bukan rasanya. Iya, sakit pasti sakit. Kamu tahu mengapa itu sangat menyakitkan? Coba pikir kembali, apa perjuanganmu terasa sia-sia? Apa kau marah? Lalu, kepada siapa kemarahan akan kau berikan? Setelah berusaha begitu panjang, bersabar begitu lama, tapi kamu kecewa. Ya, itu wajar. Itu yang dinamakan kegagalan. Kamu tahu. Kegagalan bukan penentu kesuksesan. Kegagalan juga bagian dari usahamu. Kegagalan adalah awal dari kesuksesan itu sendiri. Tak peduli berapa kali kamu kecewa. Tak peduli berapa kali kamu menangis. Tak peduli berapa kali kamu merasa tak berguna. Tapi, jika kamu ditakdirkan untuk memiliki seribu kegagalan sebelum mencapai kesuksesanmu, apa kamu akan biarkan semua usaha dan kerja kerasmu selama ini sia-sia? Ya? Salahkah aku jika aku bilang selama ini mungkin kita terlalu berharap pada manusia? Cinta, pendidikan, pekerjaan, apa pernah kita berpikir bahwa sesuatu yang kadang terlalu sakit itu merupakan kebahagiaan yang tertunda? Bagi kamu yang sekarang mengalami kegagalan dalam pendidikan, tenang, tidak semua orang sukses harus memiliki gelar dalam pekerjaannya. Bagi kamu yang sekarang mengalami kegagalan dalam percintaan, tenang. Jodoh terbaik akan datang saat Tuhan merasa kamu sudah siap berbagi hidup dengannya. Bagi kamu yang sekarang masih belum mendapatkan pekerjaan atau bahkan mengalami kebangkrutan dalam berbisnis, tenang. Mungkin ini adalah jalan pertama kesuksesan dalam karirmu. Tetaplah berpikir positif dan pantang menyerah. Jangan berkata kamu tak bisa. Jangan tundukkan kepalamu. Berlarilah dengan doa. Bersabarlah dengan hati. Dan diamlah ke Dicaci karena kegagalan tidak hanya datang padamu, karena kegagalan tidak datang tanpa alasan. Karena kegagalan adalah hal terindah yang harus kamu syukur, karena Tuhan masih memberikan waktu untukmu belajar dari yang namanya kegagalan. Bangkitlah Karena gagal itu boleh Namun menyerah dan pasrah terhadap kegagalanmu Itu yang tak boleh kamu lakukan Karena dengan melakukan itu Kamu akan melakukan kegagalan selanjutnya Aku hanya menetipkan dua pesan padamu Jangan menyerah, dan lawanlah kegagalanmu.